হাসিনা হাপাং বাই থাঙ্কা বাংলাদেশ তাংসালো আসুক থানি লগি হা কতর বইয়া কারকা শেখ হাসিনা বাংলাদেশি সেংকারাক বদলনি অক্রানাই করনাই ওয়ালকার উজ জামান সাকলাইকা তাবংনি বাগৈ হা কতরনি বারজা সেংক্রাংনি ইয়াগন তংনাই আবনি উলো হাপাং খাদরি বারজা ইয়াফাই রেজাকনাই পিয়াবা swngmwng kasai tongkha paithak jorao saboni yago rwjaknai Bangladeshni naikolmung abo bo bodolni yago thangnai barja eba sengkrak bodolni yago da tongnai Bharatni gana hakotor Bangladeshi naikolmung aboni kasar mazaro mung kasai tongkha Nobel mannai Mohammad Yunusni koktamani bisingtwi saimanka Bangladesh sengkrak bodolni bwkhaktwi Mohammad Yunus bai kok sai tongkha kuthum laimung khlainai rok bodol rok tabuk Bangladeshni naikolmung Mohammad Yunusni yago rwkheno sana hini wansukmung koktamani bisingtwi saimanka dati kheno asuk laimungni bagwi ringnai Bangladeshi sengkrak bodol rok tei khaksa faisingke BNP ni adongjak Khaleda Jianobo jail ni simi muktirani bagino gosimung rekha Bangladesh ni hani kashku tabuk naharmung Bangladesh ni hapang sabo khatornai Bureau Report Kokkhorang